O culore d' 'e pparole, una tra le più intense poesie di Eduardo De Filippo, è un'analisi attenta sul significato delle parole e della comunicazione. Parole intese come vassoio dell'anima, 'o culore d' 'e pparole. Quant'è bello 'o culore d' 'e pparole! E che festa addiventa nu fuglietto, nu piezzo 'e carta, nun 'mporta si è stracciato e po' azzeccato e si è tutto 'ngialluto p' 'a vecchiaia. Che fa? Che te ne 'mporta? Addiventa na festa si 'e pparole ca porta scritte so' state scigliute a siconda d' 'o culore d' 'e pparole. Tu liegge e vide 'o blu, vide 'o celeste, vide 'o russagno, 'o vverde, 'o paunazzo. Te vene sott'a ll'uocchie ll'amaranto si chillo c'ha scigliuto canusceva 'a faccia, 'a voce e ll'uocchie 'e nu tramonto. Chillo ca sceglie, si nun sceglie bbuono, s'ammescano 'e culore d' 'e pparole. E che succede? Una mmesca francesca 'e migliare 'e parole tutte eguale e tutte d' 'o stesso culore, grigio scuro. Nun siente 'o mare e 'o mare parla, dice. Nun parla 'o cielo e 'o cielo è parlatore. A funtana nun mena, 'o viento more, si sbatte nu balcone nun 'o siente. 'O friddo se cunfonne cu 'o calore e 'a gente parla comme fosse muta. E chisto è 'o punto, manco nu pittore po' scegliere 'o culore d' 'e pparole.